Muli mai ai ona vale alofa faiteu ia whangasolo mai loi tonu mo whaloalo. Ya whangasolo mai tātou teu ya malwale alofa ona matai leo tātou tātou inga. La foi pese sengler le tau mai le mai lofa sunga e farao fa tua ia fola au maricali secolatin aftai le lofa Laila Mle. After la sunga tia fau mare faltu ya lusi. Manikale sia di sto after il farwal da mare
toina daifu mfatua masha le mamamu Valencia in Mount Druitt lay down the day. Taylor sunga ya popo fatua areta alikale sie Betweenberry Taylor sunga betaya fatua Regina malikale sie St. Mary's after the lofa Taylor sunga nepo fatua fui kale sie Plumpton after the lofa after sunga Waifale Cherry kale sie Roti Hill after the lofa Taylor sunga kaum wa fatua sunga cha kono fatua berfanau Stay Tina Selesa Taylor Rofa đây thì anh sao luôn đây phải anh ạ anh sao luôn phản nào Alice Tay makalafu mo. Tay de lofa, tay de melay. Ola tatu tapua I le tua
noni, o te whai atu ia te otou, o le whaalonga mai la opu, tali tonu ia te ia nana au ina mai au, ua ia te ia le ola whaalawa. E le o foi o ia e whamsinonga, a o atu o ia e le ola, sa i le oti, te tatu te tara. Au mai alo fi le mu le tuo au, le tamā o le langi, i lungo le nei tapu inga. Ia mātou tau whailangona ai lo mamalu malupa ia, au whaia le nei sauninga whare ainga, mo se o mātou tina ia warua. Fio mai anga pa ia, fio mai. I te suafa o Yesu ke riso le lii ma le whaola. Amene. O le tātou pese le tua, pese o saunia, la fai pese St. Clair, a mai al pese St. Clair, ia ona tula ia tule le sunga le whawhenganga ia moenga la sei, sunga ia walele te pale au, ia mo le whaitawina le tuspa ia. Ia mai al pese o saunia la fai pese St. Clair.
ia. Tusi whiwhiria mai le whenga tuai. Samuele lua la mtapo se fulma le lua. O te whaita wina whai po se fulma le ono. Si e whangata mai le whai po lua se fulma le tolu. Samuele lua la mtapo se fulma le lua. Whaita wina whai po se fulma le ono whangata mai le lua se fulma le tolu. Bible reading from the Old Testament, book of 2 Samuel, chapter 12. I shall be reading from the Psalm on text, verse 16 to verse 23. Whaafonga mai a whionga pai o lo tātou atua. Wa te talo tā vita I le atua ono le tama, wa na pongi tā vita. Wa rufoi wa o lava le pō o ta oto le lele. O na tula ia tu leo to ino lo na ainga whaatu ia te ia nei le lele. A ua le mawhai o ia. Ma ua le ai mai lātou. Wo I le aso fitu o notu ia I leo le tama wo fefefe au auna tā vita e ta watu ia te ia wo ti le tama. Wa u whapea I lātou whauta e tātou tautala atu ia te ia ino ola le tama. Ai li whaafonga mai o ia te I tātou. E lea ati ia I eo na ti ngā o ia. Mea tātou whai atu ia te ia wo ti le tama. Wai atu tā vita ua whimusua ia na uauna. O na masalo leo tā vita ua oti le tama, o na whisili atu leo tā vita ia na uauna. Po ua oti le tama, ua whai mai lātou ua maliu. O na tula I leo tā vita na I le ele, ua tā ele, mau, masui o nofu. O na alu atu lea o ia I le whale o le ali, maifo, I le sauai o lo na whale. O whai atu ia te lātou. O na lātou lau mai lea ni mea ai. O na ai ai lea o ia. O whamei ana o ona ia te ia. Nā ea le ni mea wa e whaia. Nā ea na pongi matutulu. A o soifua le tama. A o le neiwa maliu le tama. O na e tu lai lea. Matau mawha. O na tali atu ai lea o ia. Na ua na pongi matangi ino ola le tama. A wāna o whapea, e ilo e ai, pe alofo mai le li ia te au, ia ola le tama. A o nei uoti o ia, se ale mea o te ana pungi ai, o te mawhaia ea o na toi whaafo I sia mai o ia, o te alu ia te ia, ai le foi mai o ia te au. Tus whaitau pe le whenga fau, Evangelia tu sia Ioane e lom tau po e 5. O te toi whaitau ina whai po e lua se fulma le wha, ma le whai po e lua se fulma le 5. Gospel according to John, chapter 5. I shall be reading verse 24 and 25 from the Psalm text. E moni, o te whai atu ia te outou, o le whalongo mai la upu, o talitonu ia te ia na la wina mai au, o ia te ia le ola whaavavau. E leo foi o ia le whaamasinonga, a ua o atu o ia le ola, sai le oti. E moni, o te whai atu ia te outou. E o I le aso, o nei foi. E whaalongo mai ai e o oti le leo le atali o le atua. O e whaalongo ai foi, e o lai I lātou. A manuia mai le atua, ana tātou whaitau, whaalongo longo I ana whiunga paia. E atu maupea ia te ia lo na lau viinga. Nei māsu ma se o whaavau lava. Amen. Pese ua saunia mai le kalesia I Riverstone. Mai e pese mai le kalesia I Riverstone. Ia ona tulai atu leo le sunga le whawhengainga ia moenga la sei. Whai mo tātu sui e moli o tātu tausanga I le tua. Mai ta pena mai tua le pese saunia e la whai pese Ruti Hill. Ma le au whai pese I Colleton. Le pese o saunia Kadesia mai Riverstone.
a tō ifo matalo i mo le tua. Lo mātou tamapa i ai, le ma Yesu lo mātou li whaola, ngang pa ia lo mātou viso swansi. O le tua tolu tasi pa ia, le tua le tama, le tua le alo, le tua le ngansa. Le tua Abrahamo la vala o fio, le tua Isako, le tua Iakopo. O le tua mai vavau e o atu le whavavau. O le mua, o le muli. O le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngataanga. O le tua lo mantu tamao Yesu lo mantu li faola. O le tupu lava la o fio, o le li o li, o le atua o atua. Whaftai wa vela ma oe ma me mantu te nofo ai le tupulanga ma le tupulanga. Au li whanau maunga, au le whaia fo ia oe le lalolangi ma me o lo tumu ai. O oe lava o le atua. O oe o le atua o nuu mātu nuu. Le atua o malo. Le atua o ainga mai kālesia. Le atua o tangata ola o malawa. Malo pule. Malo alofa. Malo anga le lei. Le tioa fo il fai salamo o ta vita. Malana pese lo anga ngai e whamanu atu ia Iova. O mea uma fo i o tutonu ia ante au. Ia whamanu ilona suafa pa ia. Lo anga ngai e whamanu atu le li awa fo i na ingalo se me tasi. O ana mea lofa. O la ngona i o le nei po le tua. O sa afia finga ia o a inga o whalitua maltina ia maluao. O a wai whaia me sili mo i mantou. Le nei whaatisenga le nei afiafi. Na ngona le ngang whaftai o nung whai una mātou whaatasi. Mantou mai i ma o le nei atunuku ma le nei lalangi antoa. Sauninga whale a inga. Se manto patia lama oe le tua. Wa o lewan manto vāwe se ale newa manto fui fatas. Whaftai o nei ui na motusia le mawhitanga maltina. Ai alo wa aia pele mawhana whana o lo mawhutaino i manto. Ai meise le whanau. Whaftai o na soifua tautua o le tina ia maluao. Le ngata o lo whaalia le whanau, a me se whaula na inga ma le kālesia, pio na mantu whalongolongo i ana leila. Whaftai o na wana ngā luenga le lei uma sa whai, o na winga tau sa fia o le ale ngalo. Tene na ua, mea mantu te fia whaftai ai ta maa, ai sili lava i ante mantou, le wha moe moe wa umana i tape na ina moe mantou. A o mai le oti, ia mantu te le ti ngā. Wa oe manu malo le oti. Mea na mātou te pese fia ai. Sa uni le pese fo. O i lantou oe o tal tonu whatua tua i ante oe. E ui lama ina malingi o mātou loi mata. E mātou te fia wa o le oti. O le tunga mau, o le amatanga leo le ola e whakavau mo i mātou. Vi ia lo swafa le tua. Awa oe alofa mai ante i mandou i le alofa e whawawau. Awa o whapea lava wana e alofa mai le nalangi. Oe awina mai ailo wano pele e tōtasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i ante oe. E ia mantou maua le ola e whawawau. Mantou te talo ina ia mafutaina pea. Le whanau, le ainga le kālesia mai mantou uma. E lo alofa ma lo file mo. A manto ma futale ni fiafi manto te mantua nisio na yo manto ainga o lo fia awai.
ai ua le mawhai. Ia le file mua la o fio ia te lanto. Bo mai masani o mātou fantasi le nei fiafi. A meisa le nei ka le siel matanga luenga le pūlenga e ia ilo wanga le lei. Whamanatu pe ia te mantou ta mā a mātou maua le ola. Mātou te nofo sauni ma tā pena a wai ei whaklo mātou teimi e te wala au mai ei a te mātou. O tō enga o le nei pō ma le aso antai ao, mātou te tatalo. Na iawa li tia i mātou e loa lofa ma loa wanga le lei. Fo i pēma tu maui a te oile vi inga, le whamanu ma le whane tanga. A wao mātou wala watu e ala ia Yesu, lo walo, lo mātou li whaola. Amen. Pese o saunia Ruti Hill, so ai mal pese saunia le kare se Colleton.
Ya, te mene o tātou muri mau na inga. Ia o tātou masani mo neme o muri mau. Family service. E umi. Ela le tausanga tuai tātou ainga ia whapu mai. Tātou muri mau. A o tō whaalonga mai lo whai atu le talo whaiu. Ia ono winga o uma. Ia whangasoro mai tātou ainga. Te menei mo tātou muri mau. Ele le tua. Tai mi uma. Amu ia e fa no. A wai fa ma fan ina la to. Tafa ni ole. Ta eu sa ninga ni fia. Ya me so na ova. Tunga fa fia ngai nei. O te tula ia tua i lo wava. Ma lo fa alo tele lava. Il pa ia mal mamalo le saulinga wa fia ni fia lo sunga toi ina faletua sunga I fa fia ngainga mo la to faletua ia me se pa ia mal mamalo o le saulinga ne fia me so le saulinga fale ainga o le so nei por sina fu la ainga ia mal sila fia o tato tapo inga ne fia oa o lo uhingoa o vai malama o lau tasi a nisi ulu mai le ala fanga le to amua fale ata ia ia fo le pito I sa le lua fale alili ia ai ele umi fo ila mo mau ai na sina mea sina mo mau la valea tau ina fama sala ina atu le pa ia mal mamalu tato I kale senia fiaf ia o le mato tama e lua na fai poi ponga e lua na fai poi ponga na fai poi ponga mua tua I le afafine o e lua I le pa ia atonu ai fa fonga mai nisi o le sauninga ia atonu ai te utato ai nga nea fiaf ia e mawai la na fa na e to fa o le tama matua te pale au va lele o lo tua ana o sunga fa fe nga ya to ina ya talia to tele o fa na o to ina le malum tua lo ta la ini finanga lo le tua ai tawan mal malama pe a ya pito ya ile si uso te pale au ya te pale au moenga ya fo yo na suli na o fo ita la le ya ya le tenere ala la mayo ya kisa sa fai poi patu ya la tu pupa ya o le mena ya so ai lo mal tene e ngoa ya te mukisa ya olona ya la tu lumane tunga ya moenga fata ua la se ya pito ai lo le tene e ngoa le tama e ngoa ya fa sumu ya wa maliu stama ya na toi fai poi po atu le ole toi ina ale nei I le tene sale aula e ngoa ya ini o le fa fine o fa so o tauloa mai sale aula ya e to ono mato e tama matua I ngoa ya li o le po wa maliu o ia so ai loa male masanga o valuao ma valpo wa maliu la valpo ya so I fu valuao le valu le au ai so fu ya valpo le valu le po ya ola ona pito tu yai ya pito tu la ele si tuangane na e ngo ya yuta ai oa ya elona lima ya e fai fo sina ula vale fo elona lima ai la titi lava ya panga ma ria talfama ya o sala na ole pe ala na fa matala tu ya ole tina ya valwa ele tau
e le tau mori mai wina le tau tua valua mo malona o langa pe ana silafia le awa silafia ma o valua ia e loto mawalalo lava mai lona ai se yo fa matala tua mato sa mato wola mai sale lua fale alili pe o simiana e te langona ma fana foi ma ova ai ma ina mato tupu mai ia o le winga na valua o tele se ia o mai lava ni fai poi poato ia muli au mat ia o lona o langa lava lina ia e pawane o sina mea o te mana tua ai pe o ia o te vili mai ai asinga ia i nei Australia o te nofo i New Zealand o te vili mai o ha mai oe a le tala valua o ia tea e manuia whawhetai ia o ha mai ma ia whatoa a mātou mapu mai fo i le tele o mea whai a le loto o whatu ia e whapena fo i mātou e le aia se ka le sia i le taimi uma aso uma e o ala sa a o le tala valua e ta e mua le tala valua e whameta o ta mātou mai fo ina mātou atu o le pinko e whai o le falsao le hola toi inau Simeona lana tala na ia o whaiati ia e le o ni whaale lawe nā mea poni mea whale loto ia ai ata o le tali a le avaluau o le ata ia ai ngasiasi mai fo i nei Australia ia te whaftai ai le tua e mawale ma whanawhana am ia fo ina ia tele tala anga o luna o langa soifuanga lua i tono ne tunu ai pawale mea valuau ia alufa le tua ia manuia lo malanga ia mana tua mai foi mātou whanau ia me se foi au le la wa ia uma tātou whanau ni New Zealand Australia Samoa ia ele umisa umoli ma o la umoli ma le pa ia ma le mamalu le tātou whaalapa te putonga po tapo inga nei aso ia manu tele nei sau ninga nei afiafi ia manu ia fo i sunga tai mi whawhia inga nei ia e o wola le alofo le atua oi ai la whai watu la la mo mau la pese te sia wa lo fa se o tauso ta mai tata o pese fa mo le lava ai ata fia pese tele mana ia fai ko lua wa le wa amata tata mo mau fa mo
Pasolo mai la te. Mon fatlo watu pa io tanto au feel ni fiaf pa io sa mo poto. Alo fa te tele mo la no wa fa iona tanto mafuta. Ni fiaf tu sai ma te sa ningo manto tina ya wow wa material ni fiaf. O to pa ia yo le aleo o ye se fam talanga to no is temi ya ona talai leo to ma ne ya ino ye pe ona ta wel tina ya mai malama o le tina wa o le uso matua leo o wow te mkisa lona ngoa to ma fa we o la temi na ona o wow ma wotea o lanto wa sali lua kale alili amanto to amua yana mantua leo temi sa masani na fa ia mo tuanga aonga ia o lo tina e fia e ave manto I fale alili temi o ta faunga temi o tuanga fa pena anto no temi le sa to wa ia balwao ona e sel tupulanga atina ia balwao Yona malanga mali ni New Zealand bio tanto masani tanto yon malanga mai foi leo valwao ma tamaya o te mal fanau le io alta siva sfu ole iva ono se te mi fa pena ya ma fu tai le yo kilani ya fa pena fo io na to fai ta ape foi le malanga mai ya lanto ni Australia ya no fama to New Zealand ya mala aule le kalesia I Christchurch ya movie ai male ainga le ala ye te minei o valuao I ona ta ua I le mato sauninga sa faian le na o valuao stina filemu anta utala valuao e se asa e la ngona ntala yo le fainga le mato ainga fa pena fo lo tina te ya oftangisi e te ya o malingilo e mata le polane tu ya utobo fa pena tu e fa manto lanto o fana ai na ngatala o tala no ya maluao last year el fa pipong al manto malanga mai Melbourne ya pe ya wanga masani ya tanto ainga fisoswani ya na mo atu fisoswani ya maluao male nei tu la ainga nei I Sydney ya no te fo ile New Zealand no vili mai le mantala no e fa fetai mai ai tu sai male me alofa na tai na ma tal no anga malwa ante wo vili atu lo tu fine to lo va stal wai e ta wan tu wo ma ival wa ya ante I no mantua no wa ta wale ngasngasio le faltua le cancer ya ata lo cancer ya tanto ya pe wole fa moi no fa le wa anta silva ya se te ai te vile lo tu fine la ta se fu po a fa mai lo to lua o ai fu le telefon lo tu fine le no lo anga le me tu wa el telefoni va pena ele pen fa tali se yo tai au ai tangi lo telefoni po ya lo ye me tu ya sawa malo to fine wa malanga valwa ele ina se pole ya tau ia o fia o al melele o ye tanto al melele tau sinio ye la o kesiano tanto telefano noa ono wa motusia el mafta separation alo o le lang sa facility ta si fe aula na kalesia si lunga limo ilanto e fio ile langi e pe lanto fa yo lungo limo le kalesia quanto le fe au tu la lo to au ai si mai na lunga limo ilanto o fio ile langi il temil nei lei masisi o le mea lea tanto wa fia ni fia tanto te fia o le langi e tanto te fia no nofo ala amu ia valwao ia lo watu
Leanga le langi o man saunia mo tātou. A tonu o nai te fialu le langi. O te fialu fo ia. Awala au loa le atua. Awoni o tātou whantati. Pese le la whai ua ila mo le mau. O le pese amawai le ola nei. A le tue yeise la. A tutu o i tātou e lanta ane ia Yesu. Ona mauti noa ai lea. Lona alofa te le mai. O le vale le si tama al kisi, o le kiti fa mole. A mawai le ola nei. A le toe iai se la. Atutu, atutu, itato, itato, e la tane, ya Yesu. Ona mautino wailea, lona lo fate le mai. Ona mauti no ailea, lona lofa telema, ano nofo itato, ile malo ilunga. Iota to tinofo, e au maia, e Yesu. Tato pese fatas. Ona mautino wailea, lona lofate le mai. Ona mautino ailea, lona lofa tele mai. E te lang tātou whai antu i o tātou ainga ia manuia lau malanga. E le isi me whapena, tātou te le masal salo. Leana o muna maliwi Yesu. O te nai awa wow. Mola no wha malangi hama Yesu. E tele men no whai o tō ilo maota, ili langi. Awala to tu vale o tō roto. Ia manuia le tātou saundinga ne fiafi. Whangaso solo mai, so mai lisi tuolisi. Talo fole afia. O fa longo mai. Sa muanga le teta. A umilo wona I fa yelo talo fa Ale lo fa ya kule dile. Fa ilo ka. E fa ya la mo mau se yo le aso ku ila longo kinga. Fa maria kula ye lo sunga fenga. Ola mo mau e mia e mo le ya ko yo fa. Ia whakaira ia. O kau sili ngei. O feo ia o ia. O feo ia ila ulupe sa ku lima. Ai fai mai o lele aku ia. Sio ki ngā pere inga. Au por tusi.
O te vatu le file mo le nu. Tau te tā o te foi. E le o foi le peru i lo tau nu. Ua malo o tau. Ua mali e toa. Ua mau au benga o le taua. Ua tini tau sini o i neile, tau sini o ngā. Whātali tau lia le nātai au fōu. E fio mo iai le tātu o li whaola. Ma whaola i ana whana. O te whātu laura. I le au fia nei. Ne sura sunga to in whatou. Ole, basenga a whawhia ngainga. Whio i o tara ni lei mo latu ainga. Iau tau i tū tele. Iau tau i tū maurunga. Au wale atua malana ngā luenga. Lea tau te au tau malele ai nei. Ma ou tau nopi ai nei. Whaafilo ia. O le mamaru le au fia. Tupu mai o le atunu o le papa le ngai. O e Samoa. Mātou te whaafilo ia. Mātou te mole atu le ngā whaafitai. Mo le whaatasi mai. I toi sa ulinga o le mātou tina nei. O valua. Whaafitai. Whaafitai lo mātou ainga. O lo iai nisi o lo whapena o na mai mo mai lunga o penga te whailangi. Ua le mawhai o na wai mai o na tūlanga whapena whapenei. Whaafitai o lama. Sei. O mawhau whau. Isa umori mau. Ia. Tai awa ena o na mori mawina na ia o le soi fuol tina. Ai so umori mau saoa. I toi taimi o walu au. E sea mau awa no wha auro whapenei. O le tuina atu o le tina i o lima. Maru, e sea. E iai le tupu o Israelu sai uta. Sa tūlai mai le nofua i ngā tupu o le whasosolonga o tupu o le nu o Israelu. Sa ia whai al whinangaro le tua. Sa ia tautua i le tua. Ma le wha maoni. Peitai. Wa ngase ngei le tupu. Wa ngani. Fai mai le ngani le tupu le nei. Lou te mai le langi. Au mai nisi 15 tausanga. Au mai. Fa mole au mai. O le nganga na o le mole mau le la mole mau. I le vavenga le atua. Na wha tilo iai mātou. Le atua le tātou stapo iai. O le ungani na le tupu. Le atua au mai nisi yaso se tele so wolai. Ina ua mamori atu le tina i laso sa. Laso o ngalo ia tia laso. Aso ngafua. Aso lua stofi anu waruau. O le aso sa le la mata tua ila mo mau. Wa walau mai lo tofi. O lawa i olo tina. Ai fatoa uma le matou mafutanga tina. Ale kale sia masani fail tayalo sa. Wo manele sabi matou woro. O te savalia. O lo no fo me waruau. Male ata. Malana ata. A o lauwa ai, o le ata, o le oti. Ata, o le oti.
ia o mawhira nei. Ia nei maumea le tino. O te tau tino atu. O le aso lava lea. Nā ruai warua. E whafo. O unofu nei la. O le vainga lea. Sau vainga. Ia maha. Talulo. Upu neo talo. Lea tuai au maini aso. Whamula mora. Whamula mora. Au maini aso. Lea ungani lea tu. O lea solo na lua. Ua mawhafsanga i loa mwhaluau. I loi mata. O lea solo na tolu o whapena. Wa atireina loi mata. A solo na wha. O whai atu loa i awaluau. Sau no mai loa. I se me te whinanga loa. Iena tatana no mai lawa lo matua i o tau. Ngā nurui. Tūna ngā ruenga le tua. Tu whamaoni le tua. O loa lea so muri muri. O lea solo na lima lea. Lima aso na mai le tua. Leno te talo i le tua mai ni aso. Lima aso. O lea so muri muri. O whai atu loa i awaruau. Sao ni lo mam. Sao ni lo. O leua whai e le tua le vāwenga. Leu tā whafsanga i aso i lima. Ua le se fulu lima tau sama. A ua lima aso. La so muri muri. Opu nei a waruau. Ina ua fisili e. O le asa toi mea i lo mawhawhau. Asa toi mea. Opu nei a waruau. Ia o tau wherwhani. Ia o tau loto mawala. Wotu nei matu ai. O le ua o le asolo na lima. Futoa umanano matana no marfo mai. Leo tau mai al fo mai. Le unga waruau. Ia. O wheatu loni matu ai. O mai. Today is the day. Ngay. O le fasu tasi minuto e nā ruivu wau. Le lima o la sobaru au kuso. O mātou tutune. Tosi fifoio. The hospital system of Australia at the moment is very insufficient. You have to fight for this extra space if you love that person so much. Sa toru lato. I went and saw the manager. O ke mga o se poku e kasi ngā mākoua. Na whai kā. E ngā ku mea uma i le kua. I le whakua kua. E whai e le kua lewa benga. Koe kasi le kua. Ai sauro markamaro. Wawa. I kūlar ngai kasi. Sa mako mafuka i lomo rua i nungkoi kaimi. I kongo le poku le wanga mako. Na umai le tua whai wā venga. Le topu sifsili ese. Le talio nao tamata. Ia. Awhai kūla. Lua sifu minguki. Wako kū ngene makufai. Au leila lo ulin mai u. Le ua warua. Koe lima minguki. Koe kolu minguki. Koe kou sifu se koe ngō pupula iai. Alu lo tina yo lima. Matou nesesio. Matou tilo tu yai. Matou mori mawina. Plona filemu. Matou mori mawina. Le lofo le tu. Fai vave. Ole mori mawina. Tu asu. E le toi whai loa. Wingo roa. Ua mori mawina. Mai moni. Whakma.
E iai, uso, maruao, loso lena, sauna o tupai, montu ngana. E mawhaina e sua e maise upsetasi, I fofonga o uso maruao mo la tuana. Au maruao, e te whiu e sua e se upsetasi. Te whiu. O le se senga nao hana. E iai le upuetasi, e sau isi, a o maruao. Nothing. No word. When we tell it, pa sau ninga. Malu. Au whainga renga lunga fata. When we tell it, au sunga te mawhaktonga. Au whainga renga le tua sa mo poto I le so. Whaftai tele. E iele tātou tala e whaimuri muri. E mamori atuai, te anga tono wale tau wafio mai. Ia mawhapena au na tātou mori mawina le aso muli o se mātou tina atai au. Ruau, whaftai. Whaftai mo meu. Mule a tō tupe whau. Le atoa. O mona I whanangaru mai. Monu e tele nei po. Soifo I no Yesu. Ia, sei. Tui umi. Lo wanga ngai, ia e whamanu atu ia iowa. O mea mo whai o tonu ia te au, ia whamanu I lona swafa pa ia. Whaftai lawa, ia te te sauninga mo lo awanoa. Ia o lo wingoa o unasa fiena, ia o lo tōlua, ia kalo. I like to say it in English, because I want to say, I pray to God for a good husband, and He gave me a good husband. I pray to God for great children, and He gave me beautiful children. And God also blessed my heart with a wonderful, loving mother-in-law. It's not likely that you can have a great mother-in-law. I don't like to use the word mother-in-law. I like to call her my mum. She's the best mother I've ever had. She's quiet. She never interferes with our marriage. She's always there to support us and love us. Waluau is the center of our family. And I am so grateful to have known such a great person as her. Yeah, o ke whawhataia Waluau, e ui ina leo to e langonga so leo. Ai o anga ngaluenga le lei sa whai mo le mātou ainga. E le ngalo ia mātou le whānau. Ia lofo le atua, ia mau se nofanga o le tina ia Waluau, I le langi, o tātou pātai tali I nā aso, e a whiu mai e Iesu, awe umala whānau. Ia, e le tu Iesu me e toi, e tangi I tātou le nei o langa whangtā. Ia, mole atu la wanga whaatai, o se mole mapupu lea, I whamanuia te le atua I le tātou a whiawhi whaatai. Yeah, God is good, and all the time. I'm one of this beautiful lady's grandkids. I'm grandkid number 9. Knowing Grandma, she was a peacemaker. She always kept the peace between our parents, between us grandkids. Like Mum said, she never interfered. She was always the one to just keep everything going, keep it smooth. She was never angry. But just a few words, Grandma, thank you for being such a gentle soul. Thank you for being the angel in our lives. If there's one angel I could explain, it would be Grandma. And I know our cousins know that. So thank you, Grandma, for always keeping us sane, keeping us together. And I must say thank you for not giving us a hiding except for Andrew.
But thank you, Grandma. You know that we love you, Grandma. We'll always keep you in our hearts. May God bless, Grandma. Love you. Talofa Lava Church. My name is Grace and I'm Galo's youngest. I just want to say thank you on behalf of us grandkids to Grandma, who's always kept us in line. Thank you, Grandma, for treating us all the same and not having favourites. Grandma, thank you for being patient with us and for loving us equally. We love you, Grandma. Le langi lo tama o yai a wala awina alulo manofo mawai malota tomatai pe na fetala Yesu am ia e uoti e oti oilele e ui lava ina o savali I le manu le ato le oti. O te le fefe lawa I se mele anga. Awa o e te whaatasi maa. O lau la au. Ma lau toto. E wha maa whana ina ia. O a o le lona wha le lo matua lea. O lo ingo koene le I e seti. O a ufo e la ititi o maa ua ma sio sumatua lea. O le soifuanga atoa o sio mātou tina. Tai tonu e se taimi e moli mau ai se tasi o lo mātou a inga. Ai na o sa'u otonga I le maa ua lava ia mawhitanga, ma lo tina. E tasi ale vai aso na mātou mawhutai ma lo tina, e pol mātou tina fo. I te tono le whala mai. O le a o le taitai a maia, ni o na winga, I taimi o lona maalosi. Le anga mātou te le I tausi I le mātou tina, taimi o na tinga. Langa I tasi alwai aso. Tasi alwai aso. Na tuina mai alo mātou tina, se o mātou mafuta ai. Le aso na mātou hoa I le whale mai. Na o mai ai ma le uso matua piki a o mātou hoa I lana appointment māsangi. Ia. Mātou whaasolo a e le GP e whai fo isi siaki. Nau mai ngā stoto malok tina o oso tono le tāwale. Tilo atu mai tua le meo lo ono fuai. Ua sui lava lava ai. Ua na le punou lava malok tina. Fou sui lava ai. Ia sa whapea lava na mātou atu le palma. Fou ma. A o whaia mea masani al fo mai masani. Whapea mai lo mal fo mai. Go straight to Mount Druitt Hospital. Go straight there. Au mai male tusi. Mato wo. O I na au mai e le fo mai le tala I tea. E tonu lava mea. Sa fa me le fo mai ina ua mai o whaata. Ia.
o blood test me o whapena. We found some lumps in your mum's lungs. Not good. It may be, it can be the big C word, as mentioned by my cousin Winga. E whai atu fua lava la isi tongu fitinga mai si mea. Ai bei lava, ua iai lava se mea te le, ua mamafa mai ilo mafau. Ai pau lava fo ileo se, olo tinae le se tangata e mai soo. Ia a tonu o te leo sile fia, e pe ole toi ina asa whai mo ia whale mai, so o uma whale mai tonu o sta leo, ave solo ai. A si o mātou tina, e leo se tangata e mai. E iei taimi e vinga mai ai. Sa lilo I manatu. Sa lilo I manatu. Ai ua lewa o na nofo se o mātou tina ma mai sa mawai. Ai sa mātou le iloa. Mātou te le iloa. Ai sea, le hanga fo ele o se tina e matanana mai. Le hanga fo ele o se tina e whaapea mai, a mea le hama. Never. Never. E ia taimi e whapea mai ai o tuli se vai ani fo ele sauninga. Ia mea masani lawa. Ai sa whapongi sa ina o mātou mata I tua atu. I tua atu o lana ata. O lo ota oto ai tinga. Sa pongi sa ele mātou wa ai. E tasi lava le vai aso be no vai atu pe fonta ua le tuangane matua. Tasi lava le vai aso. A o mātou iai la le fale mai. Ia mātou matuangane foi. Ia male uso. Ia ma whanau. E whapea mai lava lana tala ia mātou. Ua o le lava. Ua o fia moi. E lua le lava I lota I tā ma fau whatangata. She just wants to have a nap, or she wants to rest, not wake up. E sa le fia lo mafau o te mafau le situ ai ngā le lava. Sa wha solo lava tonga fitinga. I le vai aso lava le nei tas. Wha solo lava tonga fitinga mea uma. E langona lo toa ma lo mawhanawhana. A tonu ai ona langa lea sa mātou iai uma. Matuangane ma le uso ma whanau. E le peo le maliu le toina. Ma teo ale whale mai tai au e le ilua se mea. E maliu lava e le ilua se mea. Ai na oa usa iai. A ole matina. Mom waited. She waited until she saw 4 of us there. Ai le tau nuk mai fo I sita so tuangane mai Samoa. O se tina e tali ti ngā. O se tina ono sai, loto tele, pamalos. Behind that beautiful smile she always has. O lai taatia mai tua ona ti ngā mamai o loo ia te ai sa mātou le loa. Ua alu, le vein vai aso whaakasolongo le vai aso. O le mea pito e sili lava o na whaata aua I loo loto ma loo ma whau. Ua langona lava e le tina le vai. Sa ma whai o na ia whai mai se tautalanga ia I mātou. Ina ua mātou iai uma ma whanau. O upula nei. Sa ia tautala ai. Ia o tau malilie. Ua o le lava. Ia o tau maua le loto wha maangalo. O le loto mawalalo. O le loto alofa. Ia o tau whi alofani pe fo I ona tā ua le tuangane matua. Toa anga e tautua le loto.
whaamangalo mai so se se. A ia o tō manuia ma o tō whanau. Ma la tō whanau. O upui al tina. Na umaloala na tau talanga lea. Pesiri lo i eito ese. Ea. Ua e sauni e te alu e te lua whaatasi malaua li. O le lue muli muli mai lava o luna ulu. Ea. Ona whaapepe na atu lava lea o luna mahalosi. O mea na o te whaataua ina. Ua mawhai ona tautala mai ai mātou. Ai le i umalo na soifua. O se ala ua whaataatia i le tina. Ina ia mātou sava vali ai. Ma e ui lava i le whaanaunau ta inga o le loto. Ina ia umi ni aso o le mātou mawhitanga. Ui lea. E whaia lava le finangalo o le atua. Talo o whae maa. Talo o whae i loa lofa ina atele. E tasi lava le aso. Sa e tu uina mai ai se awanoa. Tātou te maafuta ai. Ai o te tali tonu lava, ia au lava ia. Ua leva o na ia tā pena pena. E le manao e whaatinga ina mātou. E le manao e whapolonga i mātou. Mam. Whamangalo mai so mātou se se. I le vai aso e tasi le nei. A o e ai tonu le whalemai. Whamangalo i mātou pe a whai. Ua se se ni mātou whai unga. Mani mātou whaatinonga. Mani mātou filifilinga. I mea sa talatala noa mai le fōma. Ele i whaingofie. I whaingofie mātou whai unga. Sa talatala noa. Mwhasoasoa i male usom tuangane. It's very hard. Wata tele i loa pe te uwhai atu ni mātou whai unga. I lea mea, ma lea mea. Ai le manuia. E le mānai ai se whaalongo. Whamangalo i maua ma le mawhanau. E le i tai lava o no o i taimi mātou te tausi ai oe na le tasi le vai aso. Na e tu mai ai mātou. Ai mātou te tatalo, mam. Ia manuia lau whai ngā malanga. O te tali tonu, ua lewa ona whaatali mai lau. Lau boyfriend mo oe. Ai o se lua tonu le na whai, na alo le toi ina le fitu ona tausanga. Ali fo walu na ia le fitu. No i pese la tonu na whai fitau i le fitu. E amanuia tele lava lo malanga mam. E misia tele oe. Misia oe o winga tau safia, o lau ata, o lau loto maulalo, ma lau alofa e le whailonga ina se tasi. Ia tā pena e le atua so nofuanga mau le langi, whaatalitali mai ai mātou. Whaafetai tele mō lo wawanoa. Tau ni uni maile au whai pese planten. A mai a maulea. Ia ona usele tato pese sa unia e kalesia i planten. Ia ona toi whaawawele o tato mau. Ia, o te tulai fo i le awa ma le paloalo, tau ai, e whaia sina mori maulai titi. Ai le i whaia la sina whamatalanga e tusai ma le tina. Ia e awa fo i tali tonu e whailo atu ma fu anga lo tula. Ia ma le sootanga o au nei ma le tina, ia waluao. O lo tina tau sanga, ona tua a ia ulu mata telekini i toa mua. Ia o lona tau songa la o tina o sio tina. Ia la fionga ia lo fisau po, ia pole tina ia waluao, tu on malo. Ma le ala no lo tu la. O mātou sa mātou o la i tua efu. E o te mana tua ina. Le whaatau ina e lo tina o lona ainga i toa mua. Ma se vai anga fo ila le fia au tu se manatu nei tu la fiafi. Ele ngata le taua a le fata waina o ainga. E malanga so o mea lopti nai na vai taimi. E asi ia ona mātua i to i puipa. E mua la ona mātua wafe nisi taimi i toa mua.
e asi stoi ina o la se ani sil tua o valuao te minna masalo po leona po le fitu o tausanga ai le mafai na ngalo ia te e o ma te minne le taua ma le fata waina o me nei o tatu ainga ma se vaenga fo ile o te fia tula i le nei tula fiafi e moli po ise nganga o le faaftai e fai a masui o le whana o tausanga o le pao mai nisi o le totele o te tula e moli moli le nganga o le faaftai ma le faamalo e le tina i avaluao e tu sai fo i malona sao te tono le matuka ainga sa haulu i tu efa i pui paam to amua si tu lou e le tele se teimi wo mafuta e le tina avaluao patoa o mo se avano te mafuta mai le ne tunu pita iane so se teimi lava mate filo ai e te langona ina lava i lo toto le sootanga lo toto matangata lo ainga so se teimi te fiso o tai to le tina o te langona ina le nganga le mafanfana o te langona ina le nganga le lofa o te langona ina le nganga fa le tina io na fofonga la fofonga fia iso se teimi matu te filo ai o do anga la le te fia tula ai e fai ia masui el fana o tausanga o lo fai fa tasi mai se tu fine ya Sandra moni maufo mo na ali ia pai tele na le fola o sua ia masio matu ai ngai salmasina au fai lo leo e fai mo fonga tau moni moli nganga fa aftai le matu ai nga e uina o foi le vala pa ia le tu le tina a senga a se vai na taua masava no taua o matu tu filo e mane matu ainga ila tu sa foi malanga mai sa mo e mai se foi New Zealand la tu foi sunga li fa ferenga po au fa pen si matu ainga le nganga le ngona le nganga fia malanga fa aftai no la tu tua fa le nganga mai se foi ile tua ile inu mala fanga o lo no futa po mai te majo matu ainga to fa ya ulu wa malo tuilangi o Samoa te le tonu sa fia fai malanga mai pe ta yane o nisi tua noa tua ngia o le fata si mai ai a le nganga le fa afta tele mo moli atu ile o matu mo onga a lo fa mo so matu ainga lo tele ya mai se fo il fai nga malanga tina ya fa so foi ya mai manuia Pese sa dia e kada a fe pese planten. Oh
Nele angole le lo nanu. Ko le ato nanu tamachi mala ba ia. Na le o fa o tamata. Tau fa lo po ai tana. O tau fa pe ai o te matu tina. E nanu ba ngale sa matu de. Ka mu ye ro tu ma ralo. Mu ye la tu fa tu puine filebu. Ya na mo mau na lo to le. Ele to tau mo ma wina. Ina le tele se vigo valwao, ai fa galu vigo le tua. O le batu tala le fiaf. O ia le o mo wina le loto maulalo mo le al batu tina matole. Matole. O se temi o loma so mai so te ina mnisio le nei ai. Ya, ona fa mautu ati le o nisi mo nisi. Le te o wa milano le lopo ai le to fa pe ai le takata so so di mai batu problema. O le au va le tuta fa so tau luare va polo apo i lautaro ia ngonga i lima fa le alili o to sa le au to lufi ia mfaleta le tautala o le so pa fa mo pe ona fa tasta se problema le su mai le tomato ina ma fa tonu ia awate te mon matuna o whinga tai na whau sa tala ma te mun mau ai. Le ama le kwata o lama, pau na te mi nok tau tuai tinane. O la wai ngau mai wana o tau sili sila mai. Ma pia e se a fōringo, le atagata e se fōringa wanu au mure o mani. Ia, o le wanu wha, le wanu lima, na o mai e wanga le ni usila. O tutunga tula fono sa mo yaso ia. E to lima fa na o le ngari fa na mai awa na vai tama ma to wa wa ai da tasi sio to mama sio tina to ma do wa ya ma sio tinalia ele no mo wa fa ile no mo ma le le sio to finere i ma tutti li fa na fa tasi va ya ne no ma lo le to a ile sama o la fa tasi va a na yo to fa fine mo uso ia ma tole no matu o mai ma lave tas na ole no matu ole tas nei buta to nei ya de siringi ai po ile to tala ya ole lo no di va nei o fa na e to fitu ma to fa ila ni fo lo mo to ole to ono ai ya le su atu su mo fa fe ngai to fitu ai ya ma to yo la fa ngai yo ma to no ma to fa de no mai ya ma to punga mai ya si ma to tina pe ano fa yato le tele satala fa ila fa ftai ne yo uso mo to fa fin fa ftai no to tos fa ftai ne yo to fa na o lo te sa tili alu mai na ele aso ta to tina ai mo yo to le o to mai ma to fa na fe to mo ma ya le to so atu ni se sa ma mai lo tap po mai wa o tap po mai se to lua ma la fa na sa mo o la to talo ya o anyo ma to se ma no ma to fa le to ya foi sine futu e mo tua tu lava ya te oi o te lore le ya lo wista no no fo fonga le tu tau ka tu tanga e lo na tale e tau le mo fai lo no fa e mo mata la wa to lo to oita o ana mata mai fa pu ma ia mai ya si o matu tina a wili mai ya so ia wow se me si fa la vai le me a ma se fa na o fa le to no fo tale ta valele ele fu tu pe nei o sta io mo di sila a do a se me fa mai la fa na tali la va fia de se tale to fa yo mo ya ino o ma vidi atu ma to ta ya ko mai ali tala no mai ro matua wa fasi fanga talo na ngase pato lato ngama ngase lato ngama na fa mai ya ta wa me o kensa mini me pato o to fa to ile to to lo le to
tua le tua. Ya le la mo mau do so matua. O mai ya te mi la sola. To o mai tu la to fe lo. O no tatu fa tu le tua. La da ma tatu fa le me o lo mo fai. O mai nao. Io to ho tu tala ya tu fa tu mo la so pa tu so tu so fa ta ba da o le ma. Tatu le. Ave tatu fa tu mai. Da io so o fa di galo. Fai mo tatu fa tu ya waso fo mo le ora ne wa tu tatu sa sili la. I le ora ya mga luenga le tua wa fa mai se fai le gato so mo die ai lo lo i. O pu yo ta to nunga tu spaya. E pe vola na ye ye fia. E o ge mbere le o ta to. A ta mata ba fu te le riba ba le be se bole. A fon fa da le lo te le. Ya ni le te no wa mo. A te vini bole aso fa pia tu mas. Me al fa ma. Como meu que senhor famana vai fazer se pergunta vai aí do vou top os lá tá le top can ya oi e meu e pipi se ave vale o te lo le ata no lo le mana ata ya pita so ya na foi lá foi me ta o le o no ti ma la to lo te o le se ma tu te mi mala fa al me silo e mamla sa uni no mala o lo le ya e te le to fo i se le lo ma le la ma tu tala ya so ya fai per fina ngalo ta to ma si le la ya wa lo ta to lo na la ya o na to lo ta to ya fai fina ngalo la ma to fa to mo lo ta velo lo ma di do ya de la wo ye la po sa u ti ya ta to mo la il suafo Gesù Cristo va fate talofa atu le pa ia o sanima lau sunga ele toina whatonu ele pa ia maurunga o lau whaingaruenga le tua o tau whaitua ewa pe koe au whai pese te tasi o mata ngō fieri nei e whai a maru watu I lau sunga te tasi lau sunga le lia. O te rei mawhau whau te sau whaisau mōri mau. O musu atu I le. I le uso lei titi lea o waluau. Lea na mua mai whaila na mōri mau. E le tau mōri mauia, mōri mauina le. Leo langa o waluau. Lea langa o mōri mau le nei e fiafi. I winga o no matua lea. A whai o te whaitaua, a mi o le lo matua lea. O le loto mau lalo, o le ana matua, o le alofa. Mea umai o leo te mai tau le lo matua lea. O le itu lea o le ainga nei. Mai ane o la tau mamanu. A whasolo mai a la tau ia mātutua. Whanau o mātou tamae, mātou te tupunga whatasi mai ai. Pea o au tangata matua lewa I tembil nei. Vai ane le whitalenga I a panga maria o le mwhaina malanga mai. O ia nai matua I atia. O maa oe o lewa tausia o mātou ai. Ia ata tia I elwa anga le malanga mai Samoa. Tasi ane mea na usau ai, whaila mo mau tina lea. Leanga ele o manutua, ele totele. O le toina le tupunga mai la inga le. O te toina lotu maunalo. Le mo wa uma e valuau. E mo wa uma e valuau. Winga o matou tama. E toina le tupunga mai o matou matua. Ia fa solo mai ale ia matou uma la. Le ala le o so bali mai. Le tu e sa mo ma le anga le tau mo wina le so I fu o waluau manana tau tua le nga le tu
Le ala na o se van mai. Le nga o tstol to. Mo vela fala. Fa so solo fo I na umiltatu sani. O tau masani fo Yesu pa pende. E tasi mo mau. Ai o mai o le winga la tasi. Dala le mo fi se bali mai. Se mo mau ala ba ena le tasi. Ile toina na tupunga mai la ina nei. Mo lo falo fo after. Le swafa man malo Yesu Kiriso. O te whata no whātu le sunga le taitai, malau au waa, I sunga whapea ngainga, mao o tau whalitua, whapea o tātou a ima, ma le mamalu o e wa poto mai nei. Mo le silifia, o lo ingoa, o koen loe mata lunga a leki, o mātua, o ngasi toto ma whata lunga. O lo tina, o leo matua o whanau o waluau. Au au, o leo matua o whanau o grandma. E fia whaise mole mapupu, au au le mātua mawhitanga ma grandma. I'll just say it in English. We have a lot of memories with grandma. I have no idea what memory I wanted to say tonight, but most people say grandma is very humble, which she is. They say she's very quiet, which she is. But with us grandkids, she's not. She is the biggest show-off because when we used to go to Rudy Hill, e whakasa, and Reverend Gilipi will mention a kausala, or it's a sakinga, me and my siblings, we would we'll be very nervous because we know we're going to go home and Grandma and Grandpa is going to tell us we have to practice a song or an item to perform in front of the church every single kausala. And Grandpa and Grandma lived with us for many years. Taught us a lot of lessons. A lot of Bible studies. Taught us how to sing. A lot of Bible stories. As we all know, and Grandma loved bingo. During COVID, she'll ring me. E amata, e whaiska ko bingo ngangei. Pengai kai lua kala, lima kala, malo, nesi Filipinko. So I would connect my phone to a speaker and they'll run the numbers and we play bingo at home during COVID. Grandma loved bingo, so thanks, Mandra, for your bingo here. So just my last memories of Grandma. I asked Grandma, in the hospital before she passed, she turns to me and she said, "Ole kope." And I was like, oh, okay. So all Grandma wanted was money. So thanks to everyone for giving her money before she passed. But Grandma, whaftai molo whatuanga, whaftai molo tausinga, I sili le whaftai mo alofa. Lo alofa ya te mātou whānau. Emmanuelo malanga Grandma. Ya alofa tele mo oe, alofa kia Grandpa. Hey everyone, my name is Andrew. I'm number 3 of the grandchildren. Hi Grandma.
I'm going to keep it short. I wasn't meant to do a mulimau today, but I was blessed to be able to live with Grandma, all the lessons that she taught us. Seeing everyone here today, I want to thank everyone for coming to celebrate our grandmother's life. And for all those kupulanga and everyone here, please, time is our enemy. So my only, I don't know the words, but yeah, you know, the only thing I want to say is, like, if you do have any elders, like your mother and your father and your grandchildren, grandparents, please spend as much time as you can with them. Make as many memories, because one day you might not even get to say goodbye. We're blessed to say goodbye. We spent a week with our grandmother. We got to say everything that we wanted to say. And that's one of the things that I'll cherish for the rest of my life. A lot of us go through life, and all we get is a phone call saying that our loved one has passed, and you don't get to say what you really want to say. So for everyone here, please show as much love to your family as you can. Grandma, Malanga, we love you very much, and hope to see you soon. Thank you. Kia ora, everybody. E ngō au la say emi, small whawhawhingi kisa kupa. I don't really coming to things like this because I get, even though my parents are full-blooded Samoan, but I'm always, my Samoan is really bad. And I get too embarrassed because people make fun of me because I can't speak the language properly. But on behalf of my auntie here, my siblings couldn't come to here today because they had a lot of love theirs in New Zealand. But I managed to come with my wife. My sister's here too. I just say a little bit, but my sister speaks Samoan, but she's really good in Samoan. But what I recall is when Uncle and Auntie and the family came to New Zealand and they came and stayed with us, I think it was in the 80s. And the big brother Okala, you know, got to know him really well, but he was kind of a bit of a troublemaker, that fella. When I joined the army, and then all he wanted to do was spend all my money when I came back to New Zealand. But anyway, yeah, but my sister Kisa will finish off. But I know Auntie there was a Warriors supporter, so up to us. Yeah, I've time when I have a note if I will barely money mom and so Auntie, so yeah, o ola fine o le tuangani matua Auntie Van Wow o te pale au moinga a Nisi, yeah, I o te malanga mai Samoa. In 94, yeah, o te sanganga sa o whai pipoemo o anu I Samoa mono foi. But o Auntie Van Wow and Uncle Mole au mani a marwhana, yes, I New Zealand lava until 90. If I saw oh my 86, I think. No, sorry. I think 96 for 12 my in Australia. Loktama, he was only strict here to Ina. It was very hard. Why be on the no brother? Le Balu Lima, Maliban Mono. So to New Zealand, ya ma fa ma tu atu ya ma to.
And so as the older brother, ole strict ia toina. He was very hard on his sisters. And it's only so he wanted them to establish a good life in New Zealand for themselves. Yeah, marifana. Yeah, tali mai lava a outingia atuia anti went wow. Tali mai lava le ata. Alenga, you can't you know, like she's fiddling with her fingers, you know, but because if aluhalo si otama, yeah, if I tell utina otama, you know, Frisina, you know, a bit harsh on Vanwao or the girls, but yeah, onole mana ufoile ya mana malama lele o langa nisila le fengofi. But my auntie, yeah, over the years, yeah, Mawaya, yeah, Manoa, Matotama Futaya, Losamo, New Zealand. And one thing about her, as you know, everyone said, yeah, she's very constant. You know, so le time muni mulsa matala noa le video call. La fine o le awa lele ya o matisa fa ya isa mo ya le mafana malanga atu ya mato auntie e moni mawina le aso ina na granddaughter ya dinada but samaula va no mato tala no le video call I think what suma fa fa nganga to ese sala o tawal yo nala samo and again very consistent o le atalava you know, this big smile that you can see. And so that's the memory that we have of her, of our aunt. She was very humble and, you know, always smiling. She didn't have an easy life, but, you know, but that never came across because elle complained. She accepted that was, you know, so made a tour and look at her beautiful grandchildren, look at her beautiful family. And, yeah, so only, yeah, na usina moni maulava I simato for imafsanga Martina Yavanwao. We will miss her, and you know, we loved her. Yeah, I felt like Mulavanoa. El moni maule. Yeah, on the sang in the Malay Kadesia. St. Mary's to Pese, the Mayan Maulia, Maya Pese St. Mary's on to Luana Mau, the Umari Kalisi Pese St. Mary's, the Pena Mayale, Nata Fasolo, Ya Pespesema Fanam Ainga. Aftaila, Sungal Mode, Avano, Fiaf. Yo tu la yatu wa ole afinio etu angane le tuale ole lo tama o yuta pule yuta anis ya o te fia moli mau le maftanga lo tama male lo matua le ngata le malanga tu valwa isa mo ile maliu o lo tama ile lua fes lima a o so I fuolo tama malanga atu le tinai a valwa ma muli au malu I Samoa ini fala de lave poni me foi o atu I Samoa e o atu ala e asi atu si o tama na taimi ia awakula ia valwama awakula valwama kulia mal ia ifayakala lo kamai si kenye ma siko inga o suanga alva tele ia ayela kai me ayela wo lo kamai e o ko nga iuka e o asila ko maumanga mo iuka ila ko fakuanga awakula ngai ko inga ngai o iuka ala sa failo kama o yaila valwa mamuli o man fa pe ala vala o kama ngai ko inga liumai lewa vela le askulini male malpai
ia ale sila fia valua ele ai mangi mea fapenga i o makofali ia fai aku lama valua au mai la tangatai au mai la kangaka i le fale le ngi mea o ala mea va ko e si la ia le mai ya la ia ki po ki la moli le mai o le maftanga lo to mama ona to fafini o se maftanga ma fana se maftanga ma fana walwao le pa mai se o tina lo sa mo au lo mon mai ona sa anga mo oi yo to tai mo wa mo to te aso lo le ne fa ele ala ma to talo ya sa mauli lau whainga malanga. Alo whaatu si o tama, pe arua karkalangoa, whailua kala, ia malo whi nga ia ngai lunga i o. Na taiman, ia lina ia fiafi, taiman o wanoa. Buona, fatalo fatu ila usunga toina, malore, kalisia, abu fonga pulen, mission malore fenga renga tofele tua, ya mission foi fatalo usunga dai kono mo va ni vefi. Salo toi kon mau voile, kon maule la foi kon babu sa mo. Leo mo de ala voile lo tu la mo bau, ya no fie mo bau wa ila sortina. Wa taro foi mo vela fal ai mo bono fa taro fatu ai ma uru ne fief tupu mai o le tunu ia ai mesho kono o le tunu fa yang tatu ma futa ne fief ia no le mod ma winda o le aso fie tina ia wow o le uso lu tina e sa fa ia tu le suole fa fengai ai le mod baua ia u o le ale o te li tu sa o mau la le lo tua o le vana soi foi sali bua I fale ali ia ona rua ia rua ile o mai le vana lo fo sio matua ia to am ia ai mo lo fa mo dianga ie e anga I mai nei New Zealand ma Australia le won no fo mau ai misiana fa nau ia ma I o iro soi fu ai o la mon mau le tinani ia vana ia o poni leia mon mau leia pe no mon mau ni fiafi e le o si tangata e si foi na ia winga e anga mali e anga malu to tau sa fio no winga I te tonu jo ma tu vai wa le mon mau te neia to fine le mon mulia tu ia sa o le ia to fino ta tinan mai tai ia ile ko ia le to le van wow le lau a mol mau fo ni fi e fa pena fo so te te longon e se fenga tau le ranga le ile tina ia valwa ia mari tuanga ne tin te mal mai tai le fo tu a te ni o valwa le stanga tai e se no ngona mo natu ile ngata lo va ai a valwa ile te mina val awele tu ai no tina lu tu ya ini no matu malanga mai le sa bo matu mai I New Zealand I toi temio le tina ia I nana ngata la wa ai ya valwa ai maolo talo si tia mai nei Australia e le ala wa maliwa nei valwa lo faisi le wa sanu o vali was futo sanga talo ala futo ko e o mai le Australia ia lo matu bol mawina malanga fia malanga faftai vo ia valwa e le tau singo sian fa nau e o tupu bol ia e wa veia sunga tu isi fai foi mo fa fe ngai ngo foi le ku si matu ai I ono ngaru ngale le no fai va wow mo muri au mat e la le va wow ya rian malanga to mai o tua tu me fai ta mo me fa pena o lo sa fai mai ele fia mal o lo sa fai bet fia mal o tua tu na me o so foi le tua e la le fia ya ole mau pu le sa boia o lo fa tali mai sio matu ta mai a ba malu kini ia o fai ma o masui sa bo e mol mawina ni fef tala le malanga fa mo dia tele lo su toina
ia le tātou mawhitanga ni fiafi ma le ngā whaolaro. Ma e pese le fe pese se Marys na tu le no le tas ya se mulimau ta pena mai tua ya tato slide show ya ma tato pespenga ole ta mai al mulimau le ya sa ni pese ka si se Marys faturole pa ia o le mat sa whainga o nei fiaf tau tala man whaaloalo ia mua ona whamaruru atu le awanoa ua tuina mai whamalosi ia ona o manatu ua lama whai urusau ninga nei ia ia nei me tā ua ia ona whailoa ia tusa le tina o te tau tala man whaaloalo e whai masui o lo tina mtua ia le lie Teresa vai fale ia whamaruru atu o le mwhaiona pa au mai ne fia whaisana muli mau ia ona ele o toi ato toa le malo sero le tino ai whatu saina valuao ini mea se lua o valuao o le tua mafa fili malai o le tua mafa fili malai o le sunga ia teipisia le ilua le wa whainei ma failau tusi ao le whakasa sa tusi la na tusinga i le manulelele o le tua mafa fili malai sa ia whata ua ina ai ke riso o ia o le na te fili le manuia mo le kalisia ai whai maile mo le maua le au o le manu le o le tua mafa e pei e pito i luma o le fua manu e lua me ta ua le manu le e aina na vision e ia na vision na wa o ia e whalangolango ia i whaman. Ma le mea rona lua. E ia na duty of care. A wai whalangolango ia te ia le solonga le lei o le whaman. E ia na tele sonunga o valuao o le tua mafa fili malai moai. Mo ia, ma lona ainga, ma lana whanaku. Whaise tala o le by time in the mid-90s, o valuao ma lo anko, o muliao ma, saini usila la tau. O lo tina, ia e tau songa ma muliao mad, e whaingoalai ma tau, o tuangane o lo ma tau tina. Peitai ia i le whai poiponga na whai nei, ale wo, alo tua fini. Na manua nei le tala, saulo tua fini e whai lo tina mam. Pia te iloa le tama le no nofo mala wo. O lona ingoa o a nisi ua tea le lie. Na tau atu lo tina wha mai lo tina talo whai. Ia ise tama valuao. O valuao o le to lua ua tea. O inala le na matai le so tanga. Wana whai le o le whai poiponga le. O nao mai lea o ngase matalo lua wa o ngase matalo lua sa no nofo e nungai i Newcastle le teimilea. Ia o na sawele o tina ia valuao e siasi mai. A ua whaile o le tala valuao. E le fia alu i Newcastle o nei mamao. A ele le ia sau sao me New Zealand sau i sini nei. E fia la ia wa ele tu e tawal. O ina anu mafuai ia o na tūlai ia ngastoto ia mafata. Ia mao mai nei, ia masano nofo mao matua. Ia ona oa i leo matua mai lato. O sua la lato whale, ia mawhape nā o na ati ai no lato ainga. O le pine wha mau o lea tala ina o taunu, mai marua o neima no nofo marawaenga le. Na whai ala na sao noanga, o lo oiloe o matua, e le toe fo i New Zealand. Ua fiu fwaiso mato anko o le ia maru e tau anau mai. Ia a o whape nao na nofola vai nei ma awa mai ia se vaenga o le whanau na manatu o le tua mafa fili malai ua ia filia le aile nei e whamautu mai e no na inga whamautu mai e no whanau le ua tupu maolo ia le ainga o muri au malu ma valuao o i nei fo i nei a fili le malai le ua ala atuaisi ala tama le sunga le whaiwhau ia to esi.
O nei lea na ala tua aisa. Lea ngana malai na filia tina. Ina o tau no mai ne. Ma manatu ele toi fo ia i New Zealand. Ai o lea nofo i nei. Ia matia ia sio lato ai. Sa lo lotu ia o matua. Ma fati a kono i nai o le mon maula lo tina. Na fati a kono i nai le tina ia valua. Le tau a matamatanga lo lato mutafale. Muri ai o na uile o le ula. Fati a kono le sunga ia mula man. Ina ua sau mula man lo matou anko. Ia maola tau no nofo i nei. O le mea na lua i fia fatau. O valu ao. O le la afa. O aso le matangi. O valu ao le la afa. O aso le matangi. E lua la o sa mau sila fia tatou. O le la fala. Ma le la afa. O le la fala e whaonga i le aso i fisanga i matangi. Wa e putu putu le la. E apongo fia sa vili. A wa a pēla le matangi. O na mawhaile o na ngai oi le waa i luma. A le la afa. E vala vala. E vala vala. A o ia so matangi. O na tuu le ilunga. O le la afa e vala vala. Ina ia aua ne apo sa vili. A whaaleanga i nai. Whaaleanga i nai le waa. Mori mauno na rua lea. Tinai a wau. O ia o le la afa. E la fala o anko muri au manu. Silangata e vave e leo tele. O le la fala. Aru tinai a wau. O le la afa. O le ara te tele atu o le toina. E fai maalia. E ese le tāua. Amu ia ni unungari. E iai le la afa. E iai ma le la fala. Awa ala afa umafo. E vai. Ai tā ua fitali ia. E mea ia lua. O le mele mātou te mori mau o toai i le rungali e se mātou anti, maro mātou anko o whai langi le wholau. O se rungali e se le mānei e whetali ai o la strengths. Ia o lo mamoni mai, maruao, o lo mamoni mai o lo whaanga o le mātou tina malolo o le mawhai o pa au mai o lama no na malos. Malana whawhetai, mala mātou whawhetai. I le osi o singa o ainga, ma tātou mawhetanga. Loa mana tō tasi, te lini mea o ngā, o e awa o mai, le ngata mō lau whanau, awa o mai fōi, mō mātou ai, whawhitai. O pese o Sound Yes and Marys.
le mori mau le tau o ngai mori mau ne fi. O le mori mau o le tungane le titi o le wao. Le tofa ya pangani in New Zealand wo le fai on maftamai ya le usami le mau i ngo penga falangi amaia ya on aso ele male ata fasolo o tinaya mau ya on ta pena male o pismisenga al ainga ia mafa mai ai ta tu mau le fiafi ai fa sa role mau o to fa ya pangani ya ono ia ia fale tonu ole si ya si to ita pena mai ai mo lota to ai so ta pese si ta pena mai slide show se ai pra fale tonu ya na me lota to ai na fanau great children mai lo so to pese ya ona o mai mo lota to ai na so ta pese mo termination to pese. Amaya especially ngora ainga ya ang sa numero of pese Chimperi. Pese Chimperi. Ya. Ya, uso to pese on la fasawa de la faso.
whaasau loa tātou muli mau le la, ia ma whaasau ma le ata whaasolo, ia ona tau lunga le pese rai, ma le whalualu. Yeah, what did he? Yeah. E mo no patalo papu no whenga e waka ia le kua. Ua tato mahuta I ni yaso. A wāri koe sa winga nā ia wau. Ua wāra o wina e ono matai sini. Wau. O tamaharia la sei anisi. Le tua mani rai titi, e waluau. Ole, tala anga waluau. Sama tō uma, I le aina o anisi ka le ua, I le tele o tau tama. Waluau. O la ua magapo. O le nā sama, ai ma liua ko. Sa whaia ua waruao o tasi whareari. Sa soifua lo tua whawhine o waruao. O te aura mai asi waruao lau. Ma le rama anau sini o te sa dia I tele o tau sama. E o mai I rona toe aso. Na bidi mai rai, na bidi mai nana whanau. E mātou te whātou whā. Ma whamāwai si o ua whine. Ma ua whamāna waina e rona matai siri rona toe fua. Whawhetai le whanau. I le tausi makua ma le o tausi makua ma ia whaamanuia atu le tua I ate o tau. Ma o tau whanau. Ia manuia au mahanga, manuao, soifua.
se uso Yesu. Sina mea iti, sina vai e malulu, e te Ya, anga me lo tatu ai ai so tatu pese. Anga me lo tatu ai. Tatu pese. Mai lo
pese msaundia le au fai pese mchimbi. Pese menfakasasi mchimbi. Na o ana pongi matangi ina o ola le tama. Awa na o whapea e ilo e ai te alofa mai le li ia te au ia ola le tama. A o le nei o ti uia se ale me o te ana pongi ai.
O te mawhaia ea o na toi whaafosia mai o ia. O te alu ia te ia. Ai le fo'i mai o ia ia te alu. I shall go to him, for he shall not return to me. Upu nei o le tupo Tāvita. O langona o se tamā ua nuti momoile loto i le lofa. A o le tangi o le tangata whaatuatua. Ina ua tali oti le atali o Tāvita. Sa au ngani Tāvita i le atua ma le tatalo whataua nau. Ana pongi maloi mata ma sa ili e Tāvita le pule ma le lofa o le atua. Ai sea. Deep down in the abyss of David's heart, fai mai a tonu e a lofa mai le ni i ate au. Ma whaola i le tama. A tonu e a lofa mai le atua le ti ngalo loto ma lo mawhatia i na tele. Ma whatu mawina le ola a sio patali. I awa nei tō lana pule. Ma whaafoi le maa nawa le ola ia te ia. E pei ona ia tu ina mai. Sa whaapea foi o mātou langona. E pei ona whaamatala ina uso matu whaafine. Ina ua au mai le li poti o se enga fo mai. Ua whaita waso mai tu la mātou mawhatanga ma le tina. Ua ngana mai fori tina ia o tau mani lie. Ua o le la vā. Ua whamanuia ma whamawai mai waruao. O saoni lana malanga e le mawhaini upu. Ona whamatala langona na o mai le teimi lea. Sa mātou wanga poni ma au ngani il te talo whataua nau le li. Leli ie! Fea ea oi. Le atua whawhawhonga te tāloe alofa mai lea te mātou. Whamalo lo sa mātou tina. E pele o mātou lotu. Our Lord and our God who art in heaven, please have mercy. We beseech your will to cleanse our mother of her sickness. Ina ia hola oia. E aua ono o mato loto. A o lo fina ngalo ia whaia lawa lea. Ioe. A tonu e alofa mai le tua ia te mato. Peitai ua whaia le pule tutasia le atua. Ua oti le tama. Ua oti wau. Ina ua maue Tāvita le tala ua oti le tama. Whai mai ua tūlai Tāvita mai le ele. Sa ta oto ai mai tangi. Muta ele, la ei o tupu. Ua ai fo i uia. Fatasi mana au no boleto e mata fa no oia. O me le na tu fesili ai au na Tāvita. Se ale nei me e faia. A ola le tama. Na e ana pongi matatalo matangi i le atua ina i ola le tama. A le nei woti uia we tulai. We le to mata fa no. Ale wingo lempia. Ele sili eti nga ole oti ina ule to e tautala mai, ule to e vaai mai, ule to e fosi mai na ilole ola. A ola e ola fifia. Isn't the pain greater when someone you love dearly dies than when he is alive? Make Tāvita. Na o ana pongi
ma o tangi ina o ola le tama. A wana o whapea e iloa e ai. Pea lofa mai le ia te au ia ola le tama. A le nei o oti o ia se ala mea o te ana pongi ai. O te mawhaia ea o na toi whafo sia mai o ia. E mawhai. O lea o te arua ia te ia. Awa e le toi fo'i mai o ia ia te ia. E mawhai ea o na toi whafo sia mai waluao. E mawhai ea i o tātou te talo ma le ana pongi o pespesenga ma vi inga o na toi whafo sia mai waluao i leola nei. Ina ua ave e seini e le atua le maa nawa leola le anganga waluao mai lona tino. E mawhai. E mawhai e se tasi o se isi lava mea o na li leo matolo pol fina ngalo le atua ila na pole tu tasi. Ele ai lava. O le wala aua le atua i hawa wau. O lo afi mai ai ma le lofa tūno le atua. Le lofa e sili atu i le lofa o tā vita i lo nātali. Le lofa o le atua e sili atu i lo tātou lofa i hawa wau. E sili ese le lofa o le atua. Ai ngai. I nā tūtula ia, mai le ele, mai le palapala, o le whawawau, i le ola, mai le whamoemoe. Whamamale anganga, mai le whanoa noa. Fulu esa lefu, mai le lefu, o le roto mai. La ei, o le tangata whatuatua, ma vivi i le tua. Wa o le mea mua lava le na whai e tawita na alu le whale o le atua. Ua vivi ma tāpua i lona ali. Na o le whiau lea o le tale le lei. O le tale le lei o le alofa tu no o le atua e nate le tu la whai tātou. Mo si le fie le atua o tātou tinga. O le nea fiafi le whanau o le atua. Ua au maia e le atua le wha moe ola. Le whe au wha mawhana whana mo i tātou uma e ala ia tā vita o le a le whe au. Whe mei upo tā vita o te alu ia te ia. E le to e fo i mai wanu wau. Ai tātou te o ia te ia. But wow shall not return to us, but we shall go to her. O visili o fea lea. O fea tonu le no fuanga lea o lo tau tangai ta vita e alu ai whatasi malo natali o fea. E leo le oti. E leo le tunga mau. E leo se oli. Ne a leo ngā o se mafutanga i le oti ma tunga mau. E le se ola. Tali tongu tā vita ma whātua e iei le isi ola i tu ato le oti. David believed in another life after death that he shall see and meet his son again. I shall go to him, for he shall not return to me. What is this place like? Mele tusha whaalinga. Ua tasi fo i petolu ma le wha. Na o whaalonga foi i le leo tele mai le langi. O whapea mai. Ua iai le awhio anga o le atua whaatasi ma tangata. E mau fo o ia mai lātou. E whai lātou moona nu. E ia te lātou le atua lava. E so loi e se foi le atua loi mata uma i o lātou mata. E le ai fo se toyoti. O se whanonoa, o se awe, e lei fo se toi pōpua ngā. O le no whanga lea,
tātou te whaatase ai ma le ua wala au ina i le atua. Whaana mana waina na ngā luenga. O leo lai tu atu o leo ti, tātou te o ai. Wa ele toi foi mai la tou. Fai langi le folanga. O le wha moe o le atua mo ta ngata oma. O le ola i tua atu o le oti. Te a whai. Tātou te wha tua. Ma wha maunu i le li i le ola nei. Ta la Yesu. E moni. O te whai atu i ate o tau o le whaalonga mai la opu ma tali tonu i ate ia nāna uina maia. Ua i ate ia le ola whaawawau. E le o foi o ia i whamsinonga a o atu o ia le ola sai le oti. O te whai atu i ate o tau e o i le aso e whaalonga mai ia e oti i le leo le atali o le atua o e whaalonga ai foi e ola i la tau. Wau, le tinae. Pele le loto. Ia manuia le malanga. Ia le swafa man malo Yesu ke viso. Le lio le toitu ma le ola. Amen. Tātou pese li pese o saunia la fai pese me antuit. Pese o saunia la fai pese me antuit. O kau fai makamui maku ka te lalania fati e popole kere lau sua
tui ka whātonu. E whawhiai ka ka mō whāno mai o mō te nei e wā me whoi nei. Mō ka le kua me o ka ku whiti ei sa wina ni e fiathi, whawhi kira.
Ai mua wa mako wa sua ku vai malu koe ve koe o ai na lua. Ia, o ia. A fai foi wo ko le fa ko mai si leo nge o pai pese mai le mua. Ia, nga ia. O le leifo. Ala o so mai na wa ba vai. Ya, su mai o no bio te kusipa. Ya. Perché o pai pese? Ya, me ala falea. Ya. Vai. E sta ko fa ko vai, ka o ka ku ma ko teu. Kan mo pangat. Ya, ko la ko. Kai kiri lama. Iba selau kala. Mako wasasar kay bafola o mako papulo kayas. Ole sumay ole sumayage po kay daw magpagkuha. E papel foi kay ay na foi pes. Seilangi se pese pa ko pile luai lo ko pa wal. A ole liba ko pia pa ya pile o mako pia. Mane loko ko malelo mako pia. Kalau ma ya kuna mali mo lo. Na ko kuat sila mau. Masaya kay usola. Ko sa mako leo. Ole sele fakawa nge ya kale se plant. Ya ba kan maya wala so ta ngai di masalah kala. Balon ba ke balon. Ya ngua. Ya. Maya ko me suyo le. Mako fa ngai ke maya tu pa. Nai ya balik. Ko te se ni di so. Ma o ke mako ya fakawa le di masalah kala. Tengo los faroles, el suyo, ahí en el colegio, en la salud, hasta ele é esse decídio mesmo, ele mario com chifão, quando não vai mais fazer. Yang satu rumah ada baik. Eu vai coloco eu uma bufão de carinho no sul que diz aí eu foi lá não uma foi aí uma rumah yang foi bem casa como foi carro filho aí eu não lembro só pouco deu uma rumah que diz igual sair balão balingua era na fogo Berbaik ngafu paling foi essa ele lami siao lo malo foi ngakalo fabrican por el fer puaso le malo na le ko mo isapai mkangiu ferre ya Faleu mau pangiangi balayo la mga fuanga. Le malo nga e mafu ai le so. Le aro nga le malo sambo. Ai siya e fabia mai ai muese. O fea eo iai nga kukua. Ao nga kukua. O lo i langi nga kukua. Le a mafu ai me e fiafi. Marika ko sila faina maka mo fie. Ole ka mua la ngetia
Le mafuanga fonga o leo kako popo kwa hii. Feto ai ni kisia. O ma o leo kuwa mala kukala lei mafuai. Mako ke memoria kulangana o fafu kai. Feio usui. Pai ya inrua. Awale fio le bua. Para ko fa kamkani. Le suo le bua ya fakene. Pai le bua. Manumbabi ya flufi. Ya, apa no ke o isa fai. Ya wale fio o le rua o popu. Sabe ska o soli. La ngafa para o mofo. Manumbabi ya ke o sa fo fai. Nifikalega ya ke o sa o. Ya, alnezo ya ina ukwapo. Ya, o ale maulu. Kalaiga ni bau, pai bagu ai ni kuapua, ya saku fogo, ya malai ni safu ni ngafa chakwe, o pai ya na o mafu ai ni infias, ya la fole o le kuku o pai, o mafu ama ni infias, perkago fisi faina, ele fa baka fogo ina sa baku fa kala. Kaya wala o bawa kuda o soko amigi la mafia mako ke poponia kuda la fast kai o malu ya so lo ko famlo bai si bai o fa si ka lo suma to i fa to lo fa ko le pai o la fa na la ade na kai o fa pe kai kas pa kai lo ko ma lo fika Kena yang biasa, pas kai lo mengarunga, memangku kerikongway, mempai-pai memangku lemoma, lelang alfama fama, lembagie, mereka mofio usi foma. Pas kai lo mengarunga, yang fiume yang kepesi, sungai yang kepesi, baru lembaga kas, lo mengarunga biasa, alamaku fama kalah, ya, alofia yang pun biasa. Kai ni ka ku ka ba ba ya ka ba ba ye ya na le yo le kwa lo ko fa ro ni e le se ke ni lo si fa ka le kwa se le pa ia ku ka wa au ya wa kai ni mo ko ya so wa lu mo fa ye ora ko fa ka la ni ka fa ya ka fa si ba ro fa ka ba la ya wa ni e Alis bae o ka ko kalani. Ka ko bia da so ka ya yo fa o meu. Visu fo fa mai pe ka te nei na ai ya wa ko ke to ki ga ya o. Lo sua ile to ina fa to. Lo sua sidona. Ora me aro fa kaubala, kaubala ni fe kaubala ni fiatu na kaubala fukala. Ya kako bafu kambali suma toino me kusila, kan suma dalia. Sa mi foi ai no rua. Me aro fa bola su. Lo sue lo fiore ti accontoina to mama ya or me aro fo na mo lo fiore ya lo fiore lo fiore ti acco o io lo fiore ba marie ya lo che uscimo na Sungai Bakar ya Yurina, kalau pada air kedua, yang berkaya berbau, oleh sun.
Ia whakera. Lau ke kusi ka. Lau suka ya koko. Lau me arofu na wau o lau suka whakele. Ia lau suka nepo panai. Ke kusi lepo lau suka. Au ai ke kusia unia, kai awa ena, koe wha o ako ke kusi. Lau sua me taia, me lau whaparua. Lau sua mai whane, e whame nafo. Ja, sua receita e apoiar vai o sal chofo. Ja, lá é o receita o. Lo sua vai. Ja, lá front. Na é que o mago vai sua vai que já lá então. Chega, vai no sofá. Ia lau sua siku mai whare. Paora me se heka kou ngia suka lima kou usika. A whai me whakiringa ko a omo whai au. Ia lau sua i le o marua. Sa? Ia. Or me arofanga ko lau sua. Ya, ella le digo madre y como perder a su marido a su suami para. Ella yo hice la no misión. Ya los sufro. Ya que fue como que hice la final. Me hago un tiafam. Ya, lo veo. Ahora susu. Emang lo susutai. Ya, lo susu ya, tafa. Ya, lalu. Away the fifth boy, right? So, but Barofanga. No, Sulomisa. Sila. Ya, no fiso. Maloa vai no bunga no suami. Vai fel. Jepa. Ya, eu vou aí. Samo tas. Ele se leu o ele falou ya mo foi ya sola la bunga bis ele disse meu foi embora não bis se não ya vai eu disse ben foi ben vou fazer ya wala o farol vai não vai ficar ali Jadi kau fikir dengan enggak faham siapa, isuko ya
usa mo e wala mo fonka ma fa kai kiri la me ko ma bela bi ya sana fa mo ye ko no ma bela pes o ko si fonga ba bi ma bi ya lo sume me pes ala me pes ma ikano olo ko mo fkana fa kai no ko fa mo bi ya le ya se me dio si fa na le ko ja dan we best bij nieuwe stop lo ko ko mo fa na kai lo ba na le ba kai mo ka na ya mo wa mo asu fia ba ni ke su forma ba fa ko ni fia si yo go ya musica ja so para aí para oferecer vai Mitchell ya o sabe na rua la oieta ya eu o Mitchell o strawberry bagas ai kauia então Ora, eu vou pensar para St. Joseph ou o St. Mary. É uma louca. Mas vai bater, vai, que eu vou. Aí não. A fiquei que não. Ele é assim, o galão que vai ficar. Fala aí no rua, é a bandeira no bloco, o logo o bispo no Galicia, a Frique. E o bispo vai conter. Eu não vou deixar mais sempre. Ja, dat moet ik best zeggen. Maar je roest niet heel. Laat het kijken hoe we het nemen. Kan je maar houden. Hoi, hoi. Op dat roest. Ja, maar mij had het bij mij.
au ki paanga kare o fwis kasi sa kare kue kise ai mea hofa e o whakeu e tāna lei mara o whai e le whakeu kare whakeu ia o le sua e awa e whawhitai kai ki whungana awa manongi maki mo ki pei o le kai awa e no o e pātia ma i le kumau Yesu manongi ngā o le ke whungana awa ia o Selesa, e fionga e a Selesa, pāwhitai Ore mea rofa lea mōre ki uwhunga lao, ka uko wara kei, ka uko mawhukami. Tō mia wanga pā, pāwhike kiri lau mōre angalele ki uwhunga lao, ore whaaro lea mō mea mōre. Ia, bāngai whawhikai mun whapapāhe, bāngai ra ka ki e ngāsi, si makingu nei whaerea. Ia mōre ai ko āki au whepi, msamu se ai koma mea. Ia kau. Ka hita, o ingi hita hita. Ia. Ia. Ia o maku karamua, maku whapanua. O lea se whai fua o moa, i gei fiati ki kāpilano, kari sua ma kaku fia i gei fiati. Whapanua. E le lawa upua a inga lua. Ia wāgi e fiati ma kaku mawhukana, a maku karikongu. O le kua e oga, le susia ma kamau aina. Aki koe whakukumu mea o whakau mawima. Onga o le kuamara kare lei o mafuaini ke fiati. O le kausina o le ke fiati ma le skau whaiako aina lua. Ia, i se kau whainga e wāre kau kariko le sua. Ia, o kia lawa o mwhoi mai e ku kāwhengai kuru ke fiati. E whamoe moero ko whinengaru whare kua. E mākaru aisu mākaru whare. So mako whare komu. Ia, angare nei me kore ke fiati ta kako kaumama i. Ia iei, me angare nei me kore peke ian. Ia nā whanga, me kōrua papa au maratu. Ia whamu le mūma ka mūmu ia i rofa le kua. Ia, mako kare leso kua. E umi no ko whaka o ka au no whai te au whao. Maka ko fiati.
lava e papu ofu ai. E whana me lave o e whana o wai e a kumi lo na whakau. Ia o whai lo karo pa o wai na le papu o e ke whia. Ia o e wai o no whai. La papu ia. Ia. Ai wai.
o sua ia o ia sa ku mai fa ya vai la ya unai ai si di ini ya ya vale luego si me va a ver que fiesta con la religión ya ya luego vaya viva ya se me quedó fallando a el fácil que le da ya se me pasa lo fue para el cual de ya se fue su mano bola ya so acá fa un buen campo por la yo en casa voy a dar un buen ya la forma que os estoy fato pero como lo fa un buen campo ya para no fa lo fa está alors fa foi por el voy por fumar por yo voy a tua claro foi uma foi o pusi por el que kali a inga la mari dei eu foi a se fa kai a fer fula mari ma bala mari Marwo fia fu kariere ma mai ki le ma na ruena a uile warwa wa ulu e ya ko pa yo fa ro yo ahora ale no foi por moracho aí mo mata mo fio le fia aí to ese era mo mora fia fi ma le ka ko fa na mo pa le au uni an ka wa ka ko fia fi le e iba sa fu umi le ara la ngi fi e ka ai fa ko mo ko fa no ele le ngai ka ko e fi un da le ko ai anga mo fo mo je pi ko no mo ku rai ne kai kai fi ya fa kai mo le ai o fa fo la fo fi kas no ya ye ka ko kai ni mo se ka ko na ya le voa o va ya ko se ko le ao maka ko al ponge e ko ko ka ao ya kule a ko o lo ko ange yo o fa mo mo ka ko na ya le vola mo ko fo se la fa lo va u ya so mi mo ni si be fi mo bio ka ko fa le a su ya le ko amar su amar ka la fi de e o problema ma so ka ko ka ga duena me si sa mo poco va por el polo que uso el fuade a como fia y el poyaso a como na caiao cuando fuera fue na todo el problema ahora para tomar su caiao para maruati le aso ka tu na ya maro fo mai de para que va na ka tu para mai de fia a como filo ya caiao ya por favor que de eu que era por va u a que mo le fia mau rumah di Pak Lor luar ada tu baik kesukai Yeah.
manuia o no lau ta puinga ta mai. Mātou tui fo iatu e watu lo inga mar whaafukai kere lo mata mo fie. Mātou la ngona i wafan whana o lo konofu. Ka kua marfua matala ni whinia rei. Ka pia ua wauna masau iei mātou mor wha moe. Toi aso lo mātou tinaka ea. Sau nira o whangaru ngaru pulenga mai mātou rea ngaru lue. Le mana o lo nganga, whai ai. Mātou whai au whai au. Ngira tāpenanga ai na lua. Mau au nei, ya kuia ya le pulenga mauso a tanga ruenga o matu mafu. Ya ilo wanga le lo matu wona na. Kai tai matu le matu o dia pe upo lava yasu o kona ya. Matu wola le o langa fe malanga. Ai fa su mata e tau nuku yo munu ya fa vau. Me o le lei fai mo vinga. Ke ni me o le o ya maros. Pa mangalo I matu. Ilu ngoi mātou lo muria mo lo file mūta mā, nga leisi sireso le sūro mātou wali. A futei nei mātou e lo ngāng pa ia. Nei se yo le whau lau. Amen. Now, if you'd like to help. Yeah.